tienes idea de cuánto le pagan a ellos. Joder, si no ganan lo suficiente, entonces que renuncien. Están odiosa como unos hartos. Yo no estoy en contra de dar propinas, pero no lo siento como obligación. Si alguien lo merece, listo. Pero dar propina porque sí, al final queda otro tratamiento de su trabajo. Pero es súper querido. Normal, nada fuera de lo que... ¿Qué querías? Que te carga de terapia en la boca. Yo daría una sorpresa. ¿Cuánto tiempo llevamos acá y ni siquiera he sido capaz de venir a ver si necesitamos algo más? Pero no es, está súper ocupado. Ocupado, ese trabajo de él, por lo menos estaríamos pendientes si fuera muy sincero. Yo lo que creo es que tú tienes que soltar. Para nada, además es que no se está muriendo de hambre. ¿Cuántas personas sobreviven con el salario mínimo en este país? Yo misma trabajé ganándome el mínimo y no precisamente en una parte donde me reciban propinas. Pero tú no sabes si para vivir se necesita de su propina. Ay, por la plata vaina el perro. A los que trabajan súper bien. La gente de McDonald's también lo hace y allá no dejas propinas porque te dicen que no lo hagas, que bobadas. Hacer algo porque la sociedad te dice. Pero pues cuidado, la gente que no estudia usa este tipo de trabajo para Entonces que estudien. Ay, por Dios. Qué lástima que van a pagar el alquiler, pero eso no es culpa mía. Además, ¿cuál es el alboroto? ¿Acaso los meseros son los únicos que deben pagar servicios y arriendos? Y lo del estudio sí lo tengo muy claro, pero entonces que aprendan a hablar inglés o a estudiar Photoshop o no sé, cualquier cosa. Pero si están esperando a que les paguen sus gastos, que esperen sentados. La verdad me parece. No, deja los 2000 ahí, no seas tacaña. O sea, No, venga, nos vamos. ¿Que no dejó propina? Dani, qué guarda, Dani, ¿por qué? ¿Cómo que nunca dejas? ¿Por qué? No, no es contigo, Dani, como que no das propina. Yo pagué la comida, ¿cómo no vas a dar propina? No seas acá. Voy a dejar propina, pero solo porque tú pagaste, pero que quede claro que yo no suelo hacerlo. Me importa un hongo lo que usted crea, deje la propina y no ale. Vamos más bien.